Governu orienta kompañia reabilita estrada husi Perumnas Bairru Pite to'o Ailok Laran ho urjentemente. Iha sábadu semana ne'e, governu fó orientasaun ba kompañia balun hodi hadi'a estrada iha área Perumnas Bairru Pite to'o Ailok Laran, hahú tau ona alkatraun iha área Perumnas nian. Aleinde ne'e, estrada husi Bairru Pite to'o Ailok Laran, kompañia mós hahú aterru, nune'e bele fasilita transporte ne'ebé tula mate isin Amu Domingos Maubere hodi halot iha Ailok Laran. Tenke ser tau alkatraun ne'e hotu. Tanba ne'e, dalan alternativu ida. Se karik maka Amu Duni kadáver liu husi pintu 2, entaun ida-ne'e sai dalan alternativu ida para sira bele liu fali husi ne'e. Ou sira sai husi ne'e, sira tama husi pintu 2. Amu Duni nia mate isin, ami prepara maka ami halo emerjénsia ida, ami hamoos rai ne'e husi pintu 2 to'o Ailok Laran, ami aterru didi'ak fila fali, depois sama halo didi'ak para be hein Amu Duni mate isin. Komunidade iha área ne'e hato'o agradesimentu ba governu tanba hadi'a ona estrada ne'e. Agora ami sente rai-rahun kmaan ona ba ami tanba uluk, rai-rahun ne'e maka'as loos ba ami, ami rega dadeer-saan to'o tiha kalan. Maibé agora ne'e sira mai halo estrada ba ami ne'e sente rai-rahun kmaan ba ami. Agora mak ami sente dehan ukun an ne'e ami foin sente. Tanba durante tinan barak ona ami hela iha be Perumnas. Ami nunka mais asesu be estrada di'ak. Agora mak ami foin sente dehan ami estrada ne'e di'ak. Ne'ebé ami agradese wa'in ba ita ne'ebé governu ne'ebé mak agora daudaun ukun hela ita no hadi'a ona ami-nia estrada. Tuir oráriu iha segunda tuku 9 dadeer, sei lori mate isin Amu Domingos Maubere husi Igreja Becora ba Igreja Katedrál hodi halo misa requiem, hafoin ba halot iha Cemitério dos Padres iha Maloa, Ailok Laran. Padre Domingos Maubere moris iha loron 12 fulan Maiu, iha tinan 1952, iha Letefoho, Ermera, no sai hanesan amu lulik durante tinan 47. Ekipa kobertura, GMN.